at first I was like, damn, like I'm not ready yet to speak about it. But then after I had said it, I was like, oh well, cats out the bag. Abongwe Mseleku uye wavula isifuba malunga nesexuality yakhe molweni indanamkela kuMamgobhozi TV. Now Abongwe Mseleku yintombi katata Musa Mseleku kunye noMacele Mseleku, ungumntwana wesibini kubantwana babo abathathu. Now simbukele ke iminyaka kuthando nes'thembu Abongwe, simbona ukuba ungumntwana ongathandiyo ukunxiba okwentombazana nokwenza inwele ne-makeup njengamantombazana. Utata Musa Mseleku ke wakhe watsho kwezi season zipha phambili uba uyambona Abongwe uyathanda unxiba ingathi tomboy no act ngathi tomboy. Now Abongwe ke ngoku usanda kuba ne-interview kunye noLungelo KM ku YouTube. Now uLungelo uye wambuza ukuba abazali bakhe bayithatha njani into yakhe yokuba part of the LGBTQI community ngoba usuka kwikhaya eli-traditional ngwasezilalini. Abongwe ke uye waphendula wathi okokuqala zange abaxele ngokwakhe abazali bakhe uba niyakhumbula khona ixesha apho wayesenzelwa umhlonyana, ansakhumbuli ngephi season kuthando nes'thembu. Uthi ke ngela xesha umamakhe uMacele waye wambuza uba yinyani na lento ayivayo. Uthi hayi ke naye akaphika wavuma, kodwa ke unqwenela uba yayinguye owamxelela ngokwakhe uMacele, mhlambisele emdala because wayemncincila xesha uthi wayena 16 years. Uthi ke emveni koba wayethethele naye uMacele zangafumana ingxaki phakathi kwakhe nabazali bakhe, bamamkela kwaye unayo ne-WhatsApp group where inguye noMacele notata Musa Mseleku xa kukho into okanye ufuna attention yabo uyakwazi uyifumana ngoba kaloku baninzi. Ulungelo KM ke uye wambuza nombuzo uba ingaba ukhona umuntu ambonayo na at the moment. Wathi Abongwe hayi. I-interview ke lena ningayifumana ku YouTube on Engineer Your Life with Lungelo KM podcast. Inkosi kakhulu ke ngokuthi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona ku video elandelayo. Bye.